dikenal dengan sebutan Mu'allim Syukur Teluk Tiram Banjarmasin. Lahir di kota Muntai, Hulu Sungai Utara pada tahun sekitar 1901 Miladiah pada zaman penjajahan Belanda. Beliau memiliki saudara kandung yang yaitu Siti Samah almarhumah dan Siti Qamariyah almarhumah. Selain itu juga beliau memiliki saudara seayah yaitu Sayyidah Rafi'ah Ubaidullah almarhum dan Abdus Salam. Mu'allim Kiai Abdul Syukur nikah dengan seorang wanita yang bernama Hajjah Siti Rahmah dan melahirkan anak sebanyak 12 orang. Namun hanya 5 orang yang masih hidup, yaitu yang di depan kita Kiai Abdul Ghaffar Syukur BA. Di depan kita juga ada Haji Abdurrahman Syukur. Kemudian anak beliau Nasrullah, Abdul Qadir dan Masnya. Pendidikan beliau semasa kecil dilakukan oleh orang tua beliau sendiri. Setelah dewasa, beliau berguru dengan Mu'allim Ja'far di Sungai Baru Banjarmasin, yang waktu itu terkenal sebagai ulama besar Kalimantan Selatan dan menjadi guru dari banyak ulama muda seputar Banjarmasin dan sekitarnya. Beliau pernah juga mengaji dengan ulama di Martapura. Pada usia 25 tahun beliau dikirim ke Mekah untuk memperdalam ilmu agama. Beliau berada di Mekah selama 17 tahun. Adapun guru-guru beliau selama di Mekah, pertama adalah Syekh Abdul Qadir Mandari, yang kedua Syekh Sayyid Amin Qutubi, Syekh Umar Hamdan, Syekh Ali Al-Bandiri, Syekh Muhammad Ali Al-Maliki, Syekh Ahya Al-Bawawi, Syekh Saifullah Turki, Syekh Yasin Al-Fadani, di sana sedikit. Kawan-kawan seangkatan beliau yang mengaji di Mekah antara lain adalah Guru Kiai Haji Saman Mulia, pamannya Guru Sepumpul, Guru Kiai Haji Salman Jalil, orang tuanya dari guru kita Imam Langgar Amsalla Rotah, Kiai Haji Sahbuddin, Guru Kiai Haji Syarwani Abdan, Guru Bangil, Guru Kiai Haji Zaid yang dikenal beliau adalah sebagai Guru Sepumpul Terikat Samaniyah, Guru Kiai Haji Anam Sa'rani Arif, Guru Mahfud Amin, pendiri Pondok Pesantren Ibnu Amin Pemangkit, Kiai Haji Ahmad Mughni Negara, orang tua dari Guru Kiai Haji Muhammad Bakhir, Mu'allim Kiai Haji Abdul Syukur. Beliau diberikan Tuhan di antara keistimewaan yang pernah disampaikan, di antaranya menurut Kiai Haji Muhammad Zaini bin Abdul Ghani Sepumpul, bahwasanya Mu'allim Syukur adalah sosok ulama yang mustajab doanya, dan dikatakan oleh beliau bahwa Mu'allim Syukur adalah pasak fajar. Apabila mengaji selama 1 tahun kepada Mu'allim Syukur akan terbuka untuk minta, yaitu diberi pemahaman langsung dari ilah. Yang kedua, menurut Al-Habib Ahmad bin Abu Bakar Al-Habsyi, sang Habib berkata kepada Mu'allim Syukur bahwa beliau adalah wali Allah. Dan satu kejadian pada zaman itu, Al-Habib Ahmad, beliau mengundang Mu'allim Syukur untuk datang di haul Habib. Beliau datang sendiri ke rumah. Ketika itu Mu'allim Syukur sedang mengajarkan satu ilmu. Kemudian begitu datang Habib Ahmad, langsung disambut oleh Mu'allim Syukur. Habib Ahmad dalam keadaan berdiri, Mu'allim Syukur dalam keadaan berduduk. Maka ketika itu Habib Ahmad mengucuk dahi Mu'allim Syukur. Setelah itu dipeluk oleh beliau, dan serta-merta Mu'allim Syukur pun berdiri dan mengucuk dahinya Habib Ahmad dan Habib Abu Bakar. Kemudian Mu'allim Syukur juga memiliki kelebihan dalam hal mayit.
Diperkirakan mayit yang kurang wajar, beliau bisa mengatasi agar si jenazah tersebut tidak memberi malu kepada keluarga. Di antaranya pernah terjadi seorang perampok yang ditembak mati oleh kepolisian. Kemudian hari berikutnya perampok tersebut pun hidup kembali, maka ditembak kembali oleh kepolisian, dan kepolisian khususnya di Airot membawa mayat tersebut ke rumah mu'alim suku. Maka setelah itu dimandikan oleh beliau bersama-sama dengan kain jabin, dan akhirnya mayat itu tidak hidup kembali. Selama beliau tinggal di Teluk Tirang, tidak pernah terjadi kebakaran besar di kampung Teluk Tirang, karena beliau selalu berdoa tolak bala, dan beliau sendiri yang berjalan ikut dengan masyarakat keliling kampung Teluk Tirang. Di antara tabiat dan amalan beliau, setelah sholat maghrib jangan pulang ke rumah kecuali sesudah isya, dengan diisi amalan atau ibadah, di antaranya sholat taubat, sholat hajat, hifdzul iman, sholat mutlak hadiah. Selain itu juga membaca yasin, tahlil, dan doa arwah. Khususnya setiap malam Jumat, arwah Malim Kiai Abdul Syukur dengan murid-murid beliau beramalan ini di tempat turun haji Imam Syafi'i, dan ini berlangsung sampai menjelang malam. Yang kedua, beliau sesudah subuh tidak pernah keluar dari langgar Miftahus Salam kecuali jam 7, dan beliau berkeliling sambil beramalan di dalam langgar tersebut. Itulah di antara tabiat beliau. Kemudian setiap orang yang datang ke tempat beliau, baik orang yang mengalami kesusahan ataupun sakit, maka dengan berkat beliau, dengan air yang dikasihkan kepada mereka, setiap hajat sakit mereka disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah sebahagian daripada apa yang dapat kami sampaikan. Nabi SAW bersabda, Innallaha yab'atsu li hadhil ummah ala ra'si kulli mi'ati sanah may yujaddidu laha amra diniha. Sesungguhnya Allah membangkitkan di umat ini atas mereka seseorang yang akan menjadi kepala mereka selama 100 tahun, yang akan memberikan pembaharuan terhadap agama mereka. Beliau Haji Abdul Syukur bin Jamaluddin wafat pada usia 90 tahun pada hari Kamis tanggal 26 Rajab 1410 Hijriah, 23 Februari 1990 Miladiah, sekitar jam 3 sore sebelum asar, dan disolatkan pada hari Jumat tanggal 27 Rajab 1410 Hijriah di langgar Miftahus Salam Teluk Tirang, disolatkan oleh anak beliau, dipimpin oleh anak beliau Kiai Abdul Syukur. Banyak tokoh ulama besar yang hadir, di antaranya Kiai Haji Mahfuz Amin, pengasuh pondok pesantren Ibnu Amin Kemangkin, Kiai Haji Badruddin, Kiai Haji Muhammad Rasyad, Kiai Haji Muhammad Zaini bin Abdul Ghani, dan banyak lagi yang lain. Beliau dimakamkan setelah salat Jumat di belakang Masjid Jami Teluk Tirang, di antara dua makam, yaitu Kiai Haji Abdul Muttalib bin Qardiyah dan Kiai Haji Abdul Samid bin Aziz. Mudah-mudahan berkat kita membaca manaqib beliau ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala berkenan menurunkan berkahnya kepada kita sekalian dan rahmatnya kepada kita sekalian, dan mudah-mudahan segala dosa dan kesalahan kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kesalahan kita dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, segala bala dan bencana, mara bahaya serta apapun saja yang mendatangkan kejelekan bagi kita dihindarkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma mananta alaina bil iman
فزدنا منه وكما مننت علينا بالإسلام فزدنا منه وكما مننت علينا بالعافية فزدنا منها إلهنا تب علينا توبة نصوحا وحول أحوالنا والمسلمين إلى أحسن الحال اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب كل عمل يقربنا إلى حبك وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.